Swastiastu. Swastiastu, nembé mangapel nembé. Piye kabare? Wah, papan Cina, encik-encik. Encik-encik. Becik-becik amat ta. Wih, wih. Gawa apa iku? Sing nawang sisir ning suah cara Bali. Ya, ba tawang lah anggon kene rambut. Ceritanya panjang. Hah? Ana ceritane? Iya. Bukan sembarang sisir. Oh? Sisir yang ampuh. Maksud cai itu ampuh tuh kengken? Ada. Ini ceritanya, ceritanya gini, nah. Hah? Saya kan manjus di tukade. Hah? Cek ada, bo. Kene anyut. Suahne? Suah anyut. Sebenarnya suah anyut kan kene ya di dhuwur ya. Tapi neled cek kene menjujuk suah. Eh, berarti suahne barang gaib. Inilah keajaibannya. Aduh. Jangkuak lantas suahne. Hah? Apa boleh? Ya, akhirnya, beh. Udah kadang mancing, weh. Ulian suah, ya, suah. Kengken jangan ganggu cai itu kengken. Eh, yang ke peken. Oh. Gitu. Kek. Dolih ya. Oh. Mesuah ya, mesuah. Oh. Nyak medem, nyak medem, nyak gitu ya aja. Tarik lima nyak ya. Oke, mesuah. Nyak medem, nyak medem, nyak ya gitu. Nyak. Ajak ci medem. Ajak. Nyak ya medem. Hebat suah ya. Begitu mumpung ngenen. Oh? Pengen melali, ben bali ke terminal. Terminal. Ah, udah bagus. Wih, langsing. Oh? Ya, cek langsing. Wih, mbok nih lagi nih. Wah, leh, ngomong. Halo, cantik. Kayak gitu. Engken udah ke apa? Perjani cak masuah. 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 Nyak medem, nyak medem. Oh, medem. Nyak, gitu ya. Iya. Aduh, itu pangkuta kadang mah. Wah, sesai. Sesai nih kan modal cang nih. Oh, cara nganggon gitu. Oh, nyak medem, nyak medem. Suah raga-raga, bo nyak medem. Nyak medem gitu. Oh, nyak yo. Nyak yo. Jani kene, cang kan ngelah kenalan. Dagang gorengan di Bucu tau. Maksudnya? Ane putih itu, ane bok ngene itu, Bang Ile nae. Cepok gen. Nah, cepok gen. Wah, sing dadi nih, sing dadi. Eh, apa? Apa kasih Leli jak mangapel, ah? Apa kasih Leli to? Mula ya, cang mula curiga ngajak Li mula, karena Li cang sing ningeh to tanah udah di kamar. Ya, nyak medem, nyak medem. To dagang gorengan gitu, ane jegat putih manis gitu. Cang apa ben kuangan, Li? Hah? Apa ben kuangan nena? Eh, apa sih suah itu coba dengar? Tak suah mone kan, ae ngajan Li. Ne kalau pegerang Li ditu di peken to liu ada nang Li. Ne kalau angon Li ngerayu nak lo. Jenang Li mula, jak ne kalau angon Li ngerayu-ngerayu gitu. Wong nak nyak antes. Nyak medem nih. Nyak medem nih. Nyak. Nyak. Nyak.